Eesti Flora peatreener Norbert Urt. Flora Lokomotiiv 6-2, selline rõõmuskoor. Sinu esimene emotsioon, plussid ja miinused? Jah, ütleme, positiivne oli see, et suutsime lüüa palju väravaid. Negatiivne on see, et lasime lüüa ka palju väravaid. Et tegelikult nagu üldpildilt ütleks, et selles mängus on hea, et saime 3 punkti. Et kaitsetöös ikkagi olime lohakad ja lasime liinivahed liiga pikaks. Ja vastateks nagu võimalus olla ohtlik meile, nii et selle poolega kindlasti rahul ei jää. Tähtis oli praegu muidugi see, et võitsime 3 punkti, aga nii-öelda tuleb mõningad sõnad peal lugeda meeskonnale, et see distsipliin järgmine mäng olemas oleks. Siis nägid seda, et mingitel hetkedel noor meeskond läks liiga uljaks, hakkas võib-olla ründe poole peal tegema selliseid trikke juba ja siis liinid olid paigast ära ja karistati ära nii-öelda. Pigem ütleks seda, pigem oli see, et võeti vastu natuke vale otsus sellega, et milline liin kuidas pressib ehk, et seal nagu pigem tehti nagu liin vaheline koostöö puudus just kaitsetöös, et see on nagu sellest, et nad ei oleks tahtnud või nad poleks keskendunud. Ei, nad olid tegelikult nagu fooks on selle meeskonna okei, ma selle taha nagu väga harva saab midagi panna, nagu ütleme, et nad ei mängusi tahaks või hakkaks lollise tegema. Pigem on nagu see, et just ikkagi see mõtlemine, et ongi täpselt noor meeskond. Mingid hetkel on see, et kui sa nagu rõhuid muul elementil treeningul, siis eelmine element, mida võibolla mingi aja tagasi õppisid, hakkab natuke ununema ja jälle pead uuesti meelde tuletama. Nii et tegelikult me lihtsalt tuletame vanad asjad meelde ja teeme korrektuurid ja ma usun, saab see väga kiiresti paika. Hooaja lõpus on paljudel meeskondadel vigastustega probleeme. Meil täna pigem positiivne, et 2 pikalt vigastusega väljas olnud meest, Frolov ja Baranov, olid tagasi jalgkoosseisus. Jah, sellel on hea meel, et mehed on ise teinud head tööd, Visuoti Fitness meid samamoodi, nii et Frolov ja Niki olid tagasi ja eks natukene rabe oli mõni nüanss, aga ei nad mängis tublit, on üles enda ära ja tähtsil saada selline nagu treeningu mõttes mäng 9 minutit kätte ja mõlem mehed nagu selles mõttes täitsetama rolli ära just. Ja nüüd muretsesid Luigendi pärast, kas oli lihtsalt puhkustanti või midagi vigastusel ainult? Ja Luigend siin koondises mängis nüüd 2 mängu, et ilmselgelt oli vaja anda puhkust ja head on nagu mängijad võtta, kes selle koha välja kannavad niimoodi, et meeskond nagu suudab eduks olla, et järgmine mäng on ta tagasi juba. See koondise paus, et mis moodi need mehed sealt koondistest tagasi tulid, et on keegi, kellel on vaja rohkem nüüd tööd teha, kuidagi järgi aidata või on kõik ikkagi heas toonuses? No selles mõttes on mea. Pigem on olnud see, et nüüd ongi vajal natuke puhkust, et enam kuus ja puhkas samamoodi, et koondise paus tuli jah, selles mõttes meile ta alati tuleb nagu sellist karmilt, et meil on nii palju neid mängijaid ju, kes seal on, täpselt seda, et ikka nädal aega sa töötad poole meeskonnaga ainult, enamus mängijad on kadunud kuskil ja väga vähe saime koos töötajana seda mängu taktikaliselt, et nüüd nagu ka tuleb kohe 2 mängu järgi, et seda väga treening aega jää, mis meil teid üli vajalik on praegu. Aga ei, koondise mäng on selles mõttes nagu okei seisus täiesti ja lihtsalt nüüd ongi need puhkuse momentid ära antud, kelle veel vaja oli, teatud puhkus pead, nad said ka veel ekstra nii-öelda, nii et ma usun, et nüüd nad on juba järgmedal kõik olemas mänguhus. Tõepoolest järgmisel nädalal 2 tähtsat mängu, vastased siis Paide ja Tartu Tammeka, mõlemad mängud võõrsil. Nii-öelda öeldakse tihti siin hooaja lõpus, kui meeskond juhib, et on üksed nii-öelda karika finaalid ees, et meil on ka nagu 8 karika finaali, mis just kui kõik tuleks nagu võita, et siis on ka lootus tiitlile. No jah, meil on vist 36 karika finaali, et ega meil siin pole ükski mäng teistmoodi on, et me teame, et iga see noore meeskond alati iga mäng natuke enes ületel mingis mõttes, sest ega Flora vastu tuleb iga meeskond panema täiega, et täna Jõhvi samamoodi, ega nad jäänud mängu lõpuni isu, mõtlesid küll, et nagu ruumi, et mõtlesid küll, et mingik võib hakkad langema ära kuskilt, aga ei, et sellest tuleb nagu kindlasti anda au Jõhvile, et mängu lõpuni mängisid väga agressiivselt ja olid ohtlikud, nii et ega meil ei saa ükski mäng kerge, nii et meil on kõik finaalid. Aitäh!